Dulom. Diri. Yak na, Mark. Ayag. Sige ah. 1, 2. Sound. Sa ilanan. Sa ilanan. Sa ilanan. Ha? Enggak. Sa ilanan. Pag kanang, no? Nagdagan. Naka-play naman din na. Sige go. Naka-play na siya. Sige. Tinin. Ay, fusion. Tumbling. Pinabudot. Jai ho. Masakay na ako daw. Napakol, napagikuha. Rasap siya, babak lang. Babak na sila. Pantalan. Tagal. Bug na ka-word? Sige na, mag-sige tayo. Pasing. Ay, dyan. Tapos na sila na rin,